Shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Màtí lèga 19 tut 16 ciq kèní 22 ciq hø muqlàng mung gùng lúnlv́m kadø wáshì rà we. Tiqkvt nø vsvng tiq gø àng yv́ng svng dì ráì nø, shvra pèá, ngàí dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m dvpvt shvla we kapà wá ràe ma wae. Àngí wepè svng, nàí ngà svng shvla lùng dv́ng pà wá èrøtnà ma. Shvla we nø gvray tiq pè wa v̄le. Nà nø gønshaq cúnshìlv́m yv́ng svng gùng mvyǿ nìnø gvray dvkv́mkàrì svng cv̄n dèdøngò a lòe. Wepèí Yesu svng dvkv́mkà kalùng cv̄n rà ma wa røtnòe. Yesuí vsvng shvt mvdá, dvchvt mvdá, kǿ mvdaq, mvdøng mvman shvkse wáshì mvdá, nvpè nvmè svng vpǿ ràe. Vrá nà vdè gúng svng èshúngshì dø dvgá vsvng kaq shúngshì ràe a lòe. Gvchv̀ngré pèí àng svng yadv́ng pv̀n shvngbe nø ngàí cv̄nòe. Ngà pà shvni ràe ma wae. Yesuí àng svng nà kømgøm mvyǿ nìnø nà nàdárì ènv̀mò nø dvshàrì svng èzíò. Wekvt muqlàng tvlvp mø zashøp èvl daqe. Wedv́ngí ngà mèpvng ècv̄n rá a lòe. Kà yalòng gvchv̀ngré pèí tá bǿà kvt nøt dvshà sórí loá mì. Kadø íe wàní àng nø pø̀ gvzà vdá we tiq pè íe. Gvray mòngkà ètá lónnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.